No vas a creer este caso de desgaste dental de este paciente. Paciente con gran desgaste dental, bruxismo, lesiones erosivas tanto arriba como abajo, le faltaba un canino, empezamos a desprogramar su mordida y a generar la altura ideal para poder trabajar en su boca. A partir de documentación y digitalización de la nueva mordida que quisiéramos para nuestro paciente, imprimimos los modelos 3D y empezamos a trabajar. Lo que hicimos fue generar una maqueta de bisacril, una especie de plástico que se coloca en la boca para mostrar cómo ser de ese lado, cómo sería la nueva mordida del paciente y que el paciente pueda previsualizar su nueva mordida, todo esto guiado de manera digital. Fíjate cómo el paciente puede hablar y previsualizar su nuevo modelo de mordida. Wow. Vamos a devolver la pérdida dental, incrementamos unos 4 milímetros su nueva mordida y pasamos de esto a esto, de esta mordida borde a borde a esta nueva mordida. Y de esta manera pudimos rejuvenecer la sonrisa de este paciente y también su rostro, como no, y fíjate la naturalidad, cómo se ve Wow. en boca su nueva sonrisa, un color un poquito más clarito a elección del paciente, pero